lapen ke nili phanjong si nili rong khang pen nomination ke file dunji pu pen pu men pen jong si tudiram rong hang pen si tangka ke wan tang ho pulo tang te BJP tum sinang toy pulo tang te hadak haurak hat kente haurak hat long ke party general secretary si nomination ke file dun lo aprang si media court ti doan aphan naltum niltum aphan ajupia por naltum aporna chi pi pon thega pot niltum hin pen cardon apa jireglo cardon lapen jasemet pini nilitum perang ke mai ke phanang kok aputha ka bake patumi hejong hamren DC office along non MLA kilik mate MLA election aparman nomination ke file GR ni last date lo patumi bangke tring ko rakit hom lasi nili phan se tame party high command pen nil tom party lo APHLC pen lo nomination jog du nangji pu nili phanangi pu bangke Saturday ajo bang sinli phanang than ro ma Saturday ni bangke nili jatta documents bang chisik long le det lo lapen ke puthot thor ni bangke Sunday pina Sunday bang ta nili jatta claim ek theda lo amatsi Monday patimi ke Monday lo Monday ni bangsi nili documents ke nang jia sonan tame nili chisik lo lapen ke hadak nili tum hamren DC office along ke pale pustame nili tum apor palit plot laputa kali lapen ke nili tum hadak documents chisik pon pepin pule pine kali lo nil tum hadak documents chisik eta fit setame documents chisik eta fit nil tum hadak pele lo lapen ke pu alang li rong hang sang holo nomination papers abang office along ing thom dam lo kang thom dam pen hadak ing habalong inut keton abang dokok nang padut long ledet had arlo minute dolang pu penamat nil tum aphan minute ing koy mate minute ing koy ra phobak do nil tum hana pang hong amasi nil tum apora teng enun long ledelo laso nomination paper kang ke andam abang ke long abang nilitum apor teng pen ke long nei apor teng ke long nei ateng pen long leder lo nil tum asap der chat lo lapen ang ton la documents long der apit nilitum puthot documents ki pidam thu nomination papers ki pidam thu returning officer par nomination paper ki pidam thu abang ta la ta apor lit tot lo pukali bajige thom chok vet bajige thom chok vet si niltum pele lo sitame hadak congress a candidate Agustin Inghi alang li tum pressure pipen niliphan nomination paper bang kenang padeng long le derlo lasi nilita hadak arona teng pen nili dan lo hadak nili dak nang kilut kupine 3:1 PM pusonte nili phanang deng nang ni sitame bajige thom par pelang lapen ke nang litum ang thek nai pulrang nal tum long marsi dolo CCTV footage doji nili lam tanang kroy nang nili beta nang dunang ne rat duman tame nili beta nang dunang ne nili lam tanang kroy nang ne hadak CCTV footage do halalang damlo pande klar dak po sitame congress a candidate lapen ke hadak abarim MLA mansing rong pi alang litum pressure ki pejok nili phan bang nomination ang padeng long le derlo alamang ke lalo lapen ke nili phan nang ache song apor lit plot lo pupen le nili phan ache song takali apor palit plot pupen le na ache song takali lason nili thang ta nili pini press meet ta nili ke dunai ke nang ave lapen ke non la so press meet ke nili phaing tung tepik sidame ke phanang kok bangke Agustin Inghi ake hai ajoine nili phanang kok lo athe nil tum APHLC amuni tum alang li hem kahumri dam bini kahumri dam penaumuni tum do anut phan ke thandun je Dhonesorong phara bangke patumi hamren along BJP ajen pu cheklang dak lo pusi alang li anut phan ke thandun alang li jongsi airlines aphan lapan si kache matha puson te alang li thandun de nang je polo athe nilita APHLC long do bom lang nili phan jong si APHLC pen nang sor plot lo puson te nili phan nang puling ta halaket hanglam velo la si dak pen si thek dak mane ratum chini nang po
dak rong khang bang ke Congress hai det si tame kachelang ji ke hak ki chi ki beso to masi pe thepo lalo lasi hadak bang ke laan lo nili phan nang chok na thengji an lo latum ke hoy inut bahini tum la Congress a leader project rong tum si ke hoy lo lake ha BJP tum si ke toy tang ho ha dispur pen phone na call tang ho pu are apa mo nili phan ar julo nili phan phone nang call alang li nangli phan CM nang toy long ma pu jong si lapunar ju set pula alang li ta dor song do nili phan punai ke na velo patumi ke kupi pola alang linje thawre lasi Congress aphan Congress atum BJP aphan ke parem unji ke lake helop pe galam lu nili inut independent di candidate ke lang independent pen punang kok bo athe political APHLC political party ke registration claim ke lang registered political party ke lang se independent lah di lasi independent candidate phanjos an ka phere pone BJP pan koson se dan hai po lapen anar ni tanil dom ke alliance ke croing tung te pik croi kre sta men nona bank ke rara theng no ninje dak po alliance Congress pen alliance bank ke nili hin pen bank ke mate nil to mehen pen bank ke croi thek the pu the ke isilam BJP pen Congress ka che prek kupilo di BJP pen Congress kupilo ka che prek ke lapen ke BJP aphan APHLC ara tum kupi polok ke kroi kre athe ke keche ke beso phan alom pe thepik di keche ke beso phan alom pe thepik po pot pe ansi BJP phan ke jo padap ka che song lo ke mati non wang thupo Congress along Congress ta la son thak lo BJP son thak lo patumi het jong ta ha chini ding di bihari to message chalang toy bihari to bangke anar ni ili to ma phanang to na he sita me patumi son bangke nang ton haider lo kupi por lo puladang te Congress a join ne lo Congress a join ne sineng toy han nang ton haider lo athe Congress no karbido ke mati karbidum ta nang ton lo laso long si nang ton rel nilifan karbi tum me thangra tum nangi pu thangla ve sita me la ha bihar pen kevang akeng sang atum nili phanang ton long bang dilining dukpik komat a join ne lo lake alliance a join ne lo tapen Congress a join ne lo lake lasi nili phan BJP sinanga toy ha CM tuliram lohang sinanga toy pu bangke lake alang litum ang thek ave te nili phanang bok thap nang ne ang thek ave punang koklo athema nili phan sinar juthrong kalang pute pusnangkar ju nili phan ha dispur ben phone call ben nili phan number na paklango rat phan number paklango je Dhonesorong pharaphan nomination paper ke pa accept ji phan ha dispur ben si phone call nang kele lapen number ta an lu pu peklang no lapen ke nil to ma phan khaya phan che ma the longri phan che ma the pusi nang bok lo thum Congress to ma phan Congress pu party command tu ben si khe phan ka ching hon pu party ka che man lo dak pachu het jong jo padap PGR VGR aput hak eviction nang ji pu aput hak kache song kar bera datum ethe bak Congress a leader di non la Congress a candidate Augustine hi ethe bak kaning je lam the ji pidun doloma lam the ka chi pidun ji ke helop pi ka lam lo hala eviction ke claim ji pu bang ka phere hectic tha se boha ke chak thu adim along si along si boha ke chak thu lasi lason tumhan ke election le high date si tame lake hab kunat ne pen ang tan pen kewang ke chi ke bia so tumhan ke lake latum ke arplung a helo si APHLC ake manga bang ke lake teni ne de nei ratunta lapen APHLC long APHLC phan ke kroi ratum stame APHLC ake mang mate il tum ake mang bang ke teni ne de nei chila pen chelar le de nang ji kachelar li tum ake mang ke lake ke chi ke bia so phan voter list pen ing thanang ji lapen ke longle phelang ki pi an tamela ta il tum cherai lap nang ji lapen laton arplung lap nang ji pusi il tum ake mang si Congress men ka chelang pulotang te lake il tum tame ke chi ke bia so tum phan dak adimak klong bithir klong nang pu lasto ka che kroi dun lo lake
lasi nilihin pena bangke las bangso airline sa bangke nilihin pena klardak lo nilike lake chekroi dun thek the lake Congress fan ke pahai lake BJP fan ke pahai ateng lo athe thang ka che prek ave kichi ke beso phen apan pencil tum chelang rap toy ilitum BJP apana bangke ilitum jong dun thek la pen jong dun nang po kichi ke beso phan alom ke pethe ha voting rights ki pi tang ho ha long le phelang ki pi tang ho la hai ke ilitum jong dun nang po la pen mi pi lam lo seta me la son dak thak anut ka prek atum phan non Congress atum Congress atum ta kichi ke beso pen si chelang toy lo si nona bangke dak rong khang pena bangke ilitum Congress phan se ki pinangji pokele BJP phan ki piat teng lo ke don to lasi patumi nomination alama bangke kaprek thang tali nil tuman lake apor lit perlo pokele lake lam cobai lapen non nili kaningje alam si nili lam na arjun nang labji pula pukali nang litum ang thek nangji pula nangte hamren DC office long damon nang tum ahok pat lam chining tung pula nangte hadak damon nang tum ang thek long po nil tum chingki ching vai lo nil tum lam chedan lo hadak nang kroi po pulo apor bang chelang ed lo chok lang pulo bang nai kroi po puhut si Congress atau mabang nang utpat dun dul hadak DC office ki prijian thak la sona situation se hadak ka create lo to mane nili phan mane hala BJP thon bang ke chedan he nili phan bang se na chedan kam na the nili phan nomination apa file long le de ji phan nili phan ana fere lo ma nili jong se nomination file feder lo peladang te ke haiji bang ke kok dong lo ma Congress dum kali ke mati party high command atoy pensi nangli bang nomination pidun lo pusi nangli ningi lo the party high command pen bang ke Congress pen alliance do pusi dak bang che party tedet lo puang taxi ke klang lo poi phil lo pulo ten nangli koson nangli pan koson si nomination kapa file thu lo la nili mena bang ta sung selo setame central committee pen bang si de mune tumat haji angtong tia ke hai central committee ba angtong tia hai pusi mathali mitama angtong tia ke hai kali angtong tia ke hai pen anu ka prek lo chi signal file damon po aso teng si ni like file dam lo non mat ke ni li ningje dak tung te athe nili party dong se do bom la nili ningje mi che se ningje po setame nili phanjong se pen up dik penjong se nang li dak so party long ke doji ot avelu nang sort pro ni li hala bang ko ningje thu po tasi alam ke hok lo nilipan party pen si nang ke toy jong si kali pulotang te alang litum kali puning je non lapen ke jong si party pen si nang ke toy kali pulotang te nilipan arona teng pen di na expel pro no jong si nili jong si ke chok chewek nili ning ke hang teng pen si nili jung ning ke hang teng pen si nili ke claim ke dam pulotang te nilipan copy action mana engine en pasialam te peklar nang idolang nangli tum bangen non APSLC abang ke candidate awidat lo rong khang abang ke tang de nangli tum ke alliance ke kroi krei butum lo rote koma phansi non du election bang support dun lasi komar phansi ka support dun ji ma polam dam de aprang si ke isi party alam atoy ta nili si ka respect lo lapen ke dak rong khang rat ke nal tum kado wetanon lo ke social media anutin ta website de lo da theklong ji anutin ta lam thi chipi rep lo nili tum ke Congress phan thulok ke la ke vote pp lapu da ke lang lapu da kamat hape se nili ke file dun lo lasi nili hen pena bang ke ki pudam ji ba komat phan si ki piji ma pu bang ke la ke maduta manghunang ne BJP phan si pinai pen nili pupe la pen Congress na pinai pen nili pupe hadak dolang ke nota long jok na kupi chong ha pal tuma voting rights ka cepet rang ji ke athe nang haide ta la son thak thak lo ti BJP phan ko son ma ka che song la son thot lo Congress mana che song nang ji ke nang li hemprek nang PG pu ko son lo hemprek la nang PG pu alang li tum ning je pu sta me ningkan ko ane Congress panta warsai pier lo hala sura bangke hemprek nang pipo puta hemprek lama puta ka ning je masih ha non power avelo hemprek nang pipo hemprek pelong nang pulilo
lasi nilihin pena bangke nilihin pena bangke notas nili ke pivek po nili voting rights nili je paterte nili ke manglong sini nontan nili charjap thebla nili la so ke manglong ke chi ke bia so men voter list pen kang than la pen ke hempre ka farman nili nontan nili arjap thebla lalo nili tum jasemet parnisi het alam posi mu penstame than lo soteng sin nili badam pon po bang puson si langajang tang tum ke chu ba lang le thek lok ta ka phiri pusona thak se la son nang man der tum pini athe congress phansa mi ni tum ningkan kri phon ningkan thong kep ni tum apor pi elo ra tum apa hai elu hasota arong tin adon tin athak lo ke damla tum karbi ra phan ni tum phan bo na pino ni tum na pa hai no tum hemprek na ban pi po sinang pulo sita pini aninda che char si derlo pulo tang te itum koson si ning theun po la se la sona taxi ni tum bangke la ke alliance ma che don de busi ki cheng na tum pulo la pen pan siat sa me la so numison ke file hut pen ni tum hong ni tum han si ni tum asna protest lo da lata congress do ko join lo hada congress lom bihari bengli tum do hada ala tum karbi po join ni tum han hada congress on ke claim do namni tum ta bihari tu bena bengli tu bena tum ma sadak sang che song thura perlo tan on te tum asur ereng so puang deng si dolo ni to la ke athe pipolo polo tang te hala tumta nai pudunji adime bangke adak do koklo la tuman pudunji polo tang te amasia congress PNPCL si chelang thu kung ban ni tum claim rapet ni tum dam rapet ni tum mai meeting claim rapet ni tum long arpu ni tum kupli homosti long arpu do an tum claim rapet tum ta patumi diga bangke nili phanta nakang ton nili phanta nakang chiang ding do koklo pipolo polo tang te la anani la son phu phelang ni tu la son ji pu ma tha the ni tu sita me la so ang deng mang dokok pulo tang te la ke congress tum ang kada ka li chu endelo ma pusi ma thami milo la tum han pulo tang te la tum mong ta chi phopo putong ke ma thalo ni pilo ni la pen penang tum nang pulo la tum ke BJP phansi kam claim BJP agent ta hopuni tum la ansi ni tum claim rap pet ni tum songja ni tum claim rap pet ar pugo la members tu ana tum ta la ansi atumon pa jablo la tum ke BJP long pasi tangka chowan delo la tum BJP long tangka chowan delo BJP agent lo pane tum nang puthai lo hala so ni tum ke thebet la sota pulo ke dam tang la tum ke council chari tang lo posi ni tum ning dok de posi tum chi paklang nang kok lo ni tum ning dok de lo non ta la son la thak le popu ni tum chini ako la son vek punon e prang ta la so pena jok ni tum ang ke pulo ni tum ani jen bo sinang pu mati di non ke bangji ke pudak bo BJP phana jok the congress phana jok the ni tum ke la ka jak tum manghu ta hai ra da tum non jok si ke jok ji pulo tang te na lo ni tum ke jok popu aning ke ma tha do kok ta hai mani ajak tum aning dok de tum dopik alliance along ning dok de tum dopik athe ke dam tang sa me central committee na ka cheng wai tang lo homosti in koi ra throk pan tha hang lo hala so la se homosti in koi ra throk pan hang era phi LA committee tu man hang era phi hadak cheng ching wai lo la pen ching wai long sa me ke te ba bang ka la lo hada bang ke anu tin sa me lam the je bak lang lo alliance along bang ke do thek the po tum se ke ong majority 80-90% na bang ke majority long sidolo alliance nang ni pulong sidolo homosti hinian bak sido alliance nang ji pola ma so ching wai pulotang ta la so teng pulotang te a hokper ka che dono bang ke anu tin ta daga bang ke itum alliance ma do tek thei busi hasut ma thalo sita me dengbor ider lo central men dengbor ider lo amasi pinia bang ke alliance bang juilo dak pen si munito tum non ma ka che pho bang juilo alliance atuma jhak do koklo alliance ang ni po jhak tum do koklo lasi alliance ang ni po tum jong se ma tha tum do pulotang te ni tum ko na lo ke jok po ke mang hulo pulotang te nota theng rong ni tum ki pugang tum bang ke athe BJP phanle pahai ta la sona thak lo congress phanle la pahai ta sona thak lo ke phoji ke siver lo la ke rata tum ta la ke chinda chini nang ji nona bang ke hak dam tanga bang ke na chobai aning kan kre phone kan ko tum na chobai lo pono chobai bilo la ka lilu BJP ong nang chobai ong lo congress nang chobai ong lo congress non BJP tum ta non kan kre pho non chari voilu la tum ta non arong ako dam sulilo ni tum ke hemprek teng ban pi dat popo ning jelilo ke dam tang ko ananing kanone hemprega farman la tum arong ke dam arong tum rara phane thandam sarfisar phuan thandam kache chak takang alam pini arni anta papleng ning kan kre pho chari anta papleng the de la ke ning oi me la ke ning duk me la sila sona thaksi ke dam tang lam tini det pugali der ni anu tin ta itum congress atum ke dam tang itum na chobai der lo non ke chobai bilo hala kalilo BJP tum na son thalo congress tum ta la son thaklo la ke tum marat itum karbira tum chini nei jongsi puthot jongsi itum jongsi congress na phai thu det
Kongres zong sina haidet pulo tang te itum ka chesong thu nei ke aku la tum hasi itum chesong thu nang lai special serat tu pulo tang te itum ko aphoy ko ningkan ko ansi tum chesong rat po ko ansi tum chesong un po la solam serat fan jasme pak lar kang tu lalo aprang si ilitum la ipclc aphan ke kroy arara tum ka chini genang sot ipclc kemang ko pilo pulo tang te non tribal mare keche ke be aso phan voter list pen amen kang than ji pusi laso aparty am hang kapat theklo lasi kidam tang aning kan dame ASDC pen alliance do po alam ta dulo ipclc ang bong pen lasi chingbai bom lo ASDC phana bangke ke be aso phan voter list pen amen kang than ang chedon dun de pusi kapang da tang de non congress asum chedon dun ma chedon dun mi aso lampot congress asum non tribal aso phan voter list pen kang than nang ji pu chedon dun ji ma lalu lasi ladak nitum rongkhang arat rongkhang LA along bangke agostining hi akehai aphan nitum deng thek the lage open sinili pudak ji deng thek the pipot bulotang te alangli chu kidam tang tame ajaha ka karbi tum dak hangar site kachesong jokre trok nikre trok akhelo ta kalilo lage alangli hemathik kup amarlo alangli hemathik kup amasira dak suluk so dak pen chenglok la dak penang kachesong dolo talang li pinian nian sila hala so kache songlong keng kami si dongdam plak ta ave lapen ke komane arenga huke so hospital dun parwi parai ta ave lange bong pajirn lok ta ave lapen la ke doji ka lisi la haya ke che ke bea so tuma phan langdam e podan te dak philang pi mata khirunia long ke agostina enghia kha si dim long ke cha lason candidate lason abang bhu pasi ilitum pahajima lasi pudak ji nitum ke pudak ji ladak rongkhang LA long bangke Kongres apa na pidek the BJP banda pidek the nitum ke nota si pilabi dak nitum lai PCLC ke kroyarat ke lase alam naik lang la pulo je lapu alang li ke damtang ex MEC candidate lo donesor rong pharak ke hai alang li ke amreng constituency pin ke damtang ke thurun lo alang li phan central committee long inur bahani atum kipu dolo je nang li chisik dead note kopi poselang li phan nomination na kapajawi phan chisik dead note puki pulo tang te Agustin ing hiya ke hai alang li la puson si bidilang no ke claim ji pu angring chini dun je che withdraw de ji pu angring anta arlu pen birtar rip dun long la posi alang li phan chisik chedang non pusi pulo putek the ili tumta mu men putang te donang ji la so phan alang li phan pulo tame patimi apora tengen pale dunun e puse lam hoi bang pinang la lam bang pangdak lo tame apor ateng pale dunun e la pui kali hada kecheng pen mat advance pen alang li kili moben alang li ta pulo cobai putang te dak CC camera footage doji ala dak langdam putang te chini ji lalo si pinang ajak ding pen social media long tame la puche hili saya son si dolo angtong tia kai tame amri pen polam pinang la solam ta nila sab pak larang tu la si alliance ke do bang ni tum open si pudak po la ke chedon dun de aprang da chedon dun de pulo la si angtong tia ke hai amri pen thurun de abang ke epsf tia phan ke kroya rada tu nangli tuma bang ke hala dak ke thurdun nang ni lo la posi party mesenang ji ahok lo party mesenang ji laposi nitum tame thurunde lo pukok lo rada phan ke kroy nitum puwer lo rada lam si kroji la pen rada long si nitum me kai kita do pusi kai kita me nitum si puwer la pen rada long si nitum ke do laposi amria bang ke nitum thurunde de lo man nitum elan te krojun halakali nitum ada kayak episode basic laso posi nitum hadak bang ke pekdun velo party bang ke party mesen nangji lasi ke damtang pen penang mo halapo ke ta pulo Bikram rom harakai ta alang li pulo 26 constituency arar mu chingrum pet pen chingwai lo nona phi kapadu sika chingwai bangke 22 constituency an ve sika cheto la pen ke alliance donang ne puke 17 constituency tum ke alliance donang ne pulo lata dobor iderlo alang litum to la choklo second adun thiwang thuli lo ticket ke pita lata kachong hu mandelo
kacong human der lo bang mek jang klip jir lo si cepek joy po besar si bang jilo to la ta chok lo non party ke mek ang jang si ke nang lo chok lo hala hai bang ke chok lo to hala dak bang ke amrita pasik ta kon de lo dipu ta pasik ta kon de lo dipu el eta la sinon ni to bang ke la pasik ta don de lo hok lo ni to bang ke na pen ke aronat teng pen potang te party aronat teng ni to me ke dam ver lo prang pen party ke mang ko pima hala si bang lo party ke mang ke non tribal phan voter list pen amen kang thanji la pusi party ke mang bang lo hala so teng si ni tum ke chephar lo don de pin ke mang bang chilaron de pin si la pusi bang thor lo la si la bang thor lo la pusi bang bom lo klem bom lo ni tum bang ke ata hala congress atum bang alliance ke do hala tum si party group lo hala tum non tribal tum apang ke che ke be so tum hamen kang than chidon do ni ma chidon dun de la ke pudak lo la si ni tum bang dak rong khang ele bang ruile thot lo la daga bang ke ni tum nota si pipo BJP banda pipe congress banda pipe lalo non ili pudam ji bang ke rong man meng kiku bahadi election bang islam lo congress haidet pen aphet copy pot si ke che ke be amen voter list pen than the det lo pu ke la ke so te kar jui ya ja kong velo ra tam lo thema congress atum ke bang ke che ke be so to ben chelang rap to party pina hang tan ben ke bang atum pen di dak ke do barim puta kali lasi lake ili tum mohejong ta pulo congress aprang bang ke hemprek nang pipe de lamat non bang nang pi nang pg pu hedi laso kamat ha bang hedi lake isi tharve arong pensin lipang bar dampo nang li silam lo pining aning kan erong isiar tharve arong bang isiar tharve arong bang ke thorsi pe thelo ba muning bang ke dog ji pu laso ning ke the laso ning ke the ateng po lake sila puke man me vek lo ke mati lasi e phong jo si thordak lo pulo dang ta lake thordak ver po lake lasi election munit ke non election ki thuratum election aprang kupima kaningje hai hai he islam kaningje hai halasi moklem ja klem po hai dat lo pulo dang te tame election aprang jong si campaign hu jong si nangli ne lason election aprang jong si nangli ningje hai he pone mo election judet hai det apitame lake klem ai helu islam angthek nal tum hedi ho nang ji rat tum jo angthek nai pulo dang te anutin da mobile phone or rep lo non ke congress a candidate dak det kalilo hab boka janta congress a candidate tum kar biarong campaign ke dam hot arjunun nangli tum aphanang pa hai det lo pulo dang te ke che ke biaso men ing than jima nangli tum ing than hai jima po hadak jong sinang than hai he pulo dang te lake claim klelu laki sinili pulo ke mo pen BJP pen ka che prek thang ta avilu congress ke nangli congress phan ke thap mane BJP phan ke thap lo BJP phan ke thap mane congress phan ke thap lo laki lasi pen mo pen ali tum pura agosto ni hichi withdraw di puna tum kosom se niliang thek nang than ik bolake ke dam tang bithung along MSC election hot hala so hot congress a candidate dumave file dun loke mati di hadak ta withdraw der lo hata isiang thek lo tasi non ta niltum ang crack pen bir talong dun lo tame niltum theng thip lo puke niltum pupe alang litum ason hedi patumi bang ningje lo tuliram rong hang se niltum phan nomination file dun no punang toy pini bang ken nang toy long ma kali pu he pu la pen ke la an se ningje lo ha dispur penta phone nang lepu a number pak lango di contact number pak lango rada phan kopi polo pak lang hayedat ke nangli tum jong si a hok pet tuliram si nili phan nang ke toy lo ke tuliram rong hang CM alang li sinang toy lo pulo tang te rada phan hala so phone number bang pek lang no ang thek ave pin pen ke nilita ningje me ke ningje thek nilita setame mohet jong alang li ke than dake ka withdraw ji congress atom ka withdraw ji pusi ka chisik la pen ke dam tang MEC election thala isyang thek lo la pen ke non ta la ta phere me melo lasi mo
labang ke non 26 an se pine ang thek long po he lapen ke 26 apit alang li withdraw hai hedet pusita me nang li ladak do piklang alang li tumo ang bong understanding ke doji phan lasi vote abang ke chepana hok nang nelo hai det tak congress hai det ta la ke bjp ke hai teng lo lasi no talong jok rong memulo isilam lo non jong si iltum MSC election ang ke lelo muning ke non jong siltum congress pan adim pek det lo pulotang te hedi halaso apies mate apies tin long hedi ho latum ke nitum congress atum amunit side pusi ceparo ka pulatum ke ciri rong ason lo latum ke nang the bompo nang chodet pulatum ke lasi non MLA election hai bin ta chok pubang ke chok chi iltum ke wang ji lang si ke ong lang litum hasut ke matha nang ji ke ong lang litum lapen ke nili phan jong si nili rong khang pen nomination ke file dun ji pu pen pu men pen jong si tudi ram rong hang pen si tangka ke wan tang ho pulo tang te BJP tum sinang toy pulo tang te hadak hauraghat kente hauraghat long ke party general secretary si nomination ke file dun lo lapen nili alang li phan thang kan ake nomat hadun de muthe ke pangbar da malam chot nili alang li phan churu APHLC amhang kang mura banglo lang like hadak ta congress apan si jok nang ji pu adim lo congress apan si alliance ticket ki dim lo party pen aja toin lah hadak bang ke thang lam ave non nili phan bang ke lasi nili phan jos nang pui pulang te hadak ta putha lapen ke mohet jong hala sarki rong phar ke hai alam lo hedi alang li keng kam mache jor bang ke mip piklo apen alang li phan APHLC ke kroira tamalang li phan churu nang ji athe alang li inut airlines kroi kre puta charjap thip lapen ke alang li chini pame alang li ka chini teng sinil tum phana nang than lo ne congress ke hai ke la ke BJP ke hai teng lo thang ka chapre ka velu pu nil tum phana than pame la se hadak arat se tame airlines pen ticket ke long abang phu phan bang ke vote ke jok la ke BJP phan ke jok ateng lo take lasi hadak ake hai star kiri rong phar nang keja mate nang kar jap long ar jap dun thip ji phan sini lihin pen tuning ri lo la pen ke kaprek homosti long APHLC atum ki thur de nil to party president ha amriel e hal hai long nil ki pudunia thai athe manil tum sike long lo ke nil tum sike long lo por se hal hai long pa nil tum ki pudunji thai ve la pen un ana bang ke nil tum hin pen cherap dunji la pen ke jong si mohet jong lam la nomination ke file lam nili jong si nomination ke file pen jong si chok che det pulang ta nili phan action ku pi ma nang NG nang en tambe hala ke nili hin pen check roi sita me rada phan bang han peklar dak nang ji alang li phan expel plot lo pu chot ke chok chi nili phan jong si action NG plotang te ku pi por si nili phan action nang ke en ma hala bang ta rat phan peklar dak nang ji lasi nili phan jong si nang bok bom lang tuli ram rong hang pen si akai pen si tangka ka chuan ku jong nang bok bom nei pen nili ta peklang po sita me nili pinie bangke nili APHLC party phan ke pai no dunji mate ke parem dunji pu phan ke kali nili nonan ta APHLC long se do bom lang si APHLC farmers in claim bom ji APHLC ke pai asai sin nili claim bom ji